Jehovah, my Father in heaven, you are too much. Okay. I thank you for now. I thank you for always. I thank you for your guidance, oh God. I thank you for your protection. Especially protections against kidnappers everywhere. Protection from armed robbers everywhere. Eh? Father God in heaven, continue to protect me from all these notorious armed robbers. Hey! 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 Eh? Jesus! Fuck! The blood of Jesus. Boss, brother, wetin you dey do for here now? Wetin dey sup, boss? Shema, you know am? Na my oga be this, na him teach me how to thief. Greet chairman, go. Greet again. Greet again. OGB. Good afternoon, sir. OGB. So na true say you still dey do this business? Eh? OGB. You still dey rob up and down, dey do all this petty, petty, petty thing. No work for the country. Na this one I take dey survive. Since you teach me how to thief, na I take dey survive. Me wey teach you the thief, I still dey thief. All right, my tete, Ajah boys is coming. Oya, make una calm down. All I have to tell you now is all the Premiership, English Premier League, and go and set our championship have started. All you have to do now is click on that link and bet with 1xBet. Use my promo code one collect. After one collect, you go collect oto oto. First registration, if you use my promo code one collect, they will first give you 190,000 naira. Omo, ìyá mi, you understand wetin you go claim and go for that 1 million boy. Click the link on the comment section or the video description. Máa gbé ẹ débi 1xBet. Then you use which promo code? One collect. Let's go back to our video and don't forget, Ajah boys is coming. Ó ti ń load kí ni máa go for ìyá ẹ̀. Come on for your son. Good afternoon, sir. OGB. So na true say you still dey do this business? Eh? OGB. You still dey rob up and down, dey do all this petty, petty, petty thing. No work for the country. Na this one I take dey survive. Since you teach me how to thief, na I take dey survive. Me wey teach you the thief, I still dey thief. You don get work, me I never get work. How I take dey survive? I no survive now without stealing. Eh? So na true. You come do sotey you don even get apprentice. I good well well. Greet chairman, if chairman dey talk. Almost chairman. Make dem leave am for you. Oh, my people perish for the lack of knowledge. Na Bible talk am, no be me. OGB. Eh? Na be say that thing, that rumor wey I hear say the job wey dem give you make you go do for that Christmas. Say when you wear for that Christmas attire and everything, oh, you even still wear the cap. When you wear for that Christmas attire and everything, all the parents wey carry their children come, you rob all their phone, all their children dem bring come, all their toys, you thief everything. Na true? Boss, na true. That time I was going through a lot. I swear, my house rent, e just expire that time. I no get money. You know that my babe Precious, Tope, Folani, Theophilus, and other that Igbo girl. I give five of them belle. And we need to do abortion because dem no ready carry belle for me. Dem talk say I no dey responsible. I need to find one or two money. And you know that our pastor daughter, I still run, I give am belle. I just dey find money to do eight abortion at once. As I see opportunity to achieve, I achieve. Na true. Jesus. Jesus. God have mercy upon us. The devil is a liar. Devil, you are a liar. Say after me. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. Say after me again. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. See am. Listen. Eh? You dey hear me? Now, now, the same God wey deliver me, every day of my life, I go dey call on am. He must deliver you. He must deliver you. Eh? I go take your case personal. Very, very personal. Now, you know say I get connection. Well, well. And I'm ready to do anything for you now. I wan ask you one question. I wan make you tell me the truth. Because whatever wey you tell me, I go use my connection achieve am. OGB. Wetin you go do? Which kind work you go fit do wey go make you stop this petty petty robbery wey you dey do up and down? Tell me. I no kukuma like this job wey I dey do. If I see better work, I go stop to dey ask. Na im I dey ask you. Wetin you wan do wey I go fit use my connection achieve for you? Tell me. I wan be banker. OGB, you want to dey work for bank? I wan dey work for bank. Okay, wetin be your qualification? To work for bank. I get primary 6 results, testimonial results. I go ask my mother where she keep am. Primary 6 certificate OGP. Primary 6 certificate OGP. You no fit use am work for bank. E no qualify you to work for bank. Chidiade. I fit use am work for bank. No be people dey do usher, dey do dry cleaner, dey wash, dey do petty petty work for there. Ah, those one dem no dey use big result. Na normal primary school result. Some no even get result. See, that's the problem. Okay. That's the problem. Na the impression wey everybody don get be that. Make I come break una heart. Listen to me. Listen. You know say some of all those cleaners wey you dey see for banks and big companies and all those things, those gate men, wey all those people wey dey do menial menial jobs, you know say most of them na graduates. Yes, they go university, they graduated, they go polytechnic, they graduate, they go every school, they graduate. But na because of the situation of the country, make e no be like say person dey jobless, na make them attach yourself to that kind job to start from somewhere. So you don't have to always have that impression say, ah, people wey be cleaners, they no go school. They go. Most of them go. I don see first class wey dey ride keke. Person wey come out from university first class, e dey ride keke. What do you say about that? God have mercy upon us. See. Okay, that aside, I don tell you say anyhow wey e take, I must use my connection get you job. You say you wan work for bank. Fine, I go fit still achieve am for you. Okay. So tell me, inside the gate man, abi the cleaner, abi the watch night, which one you go like do for the bank? Ah, man, I no fit do gate man, I no fit do me. Just dey play, my fans. If you fit help me do this one, I go stop all those my rubbish. Okay, okay. So you see, if bank don close, all the money wey dem make in a day, make dem carry am come my front. Na me go dey in charge. You understand? Na me go just dey in charge of that savings. Na me fuck up. Just like that. And sometimes bullion van come, na me go dey in charge of bullion van. Na me go dey carry money put inside. Na me go dey carry money comot. In charge of, just dey in charge of their money. OGB, if I hear you clearly, the kind work wey you wan do for bank, you say if bank don make money, don gather their money for the day, make e be say na you carry the money go inside their strong room, go put am for their safe. Bam. Well, say na me dey hot. Okay. Then at times, if bullion van wan come carry money, na you go still load money inside the bullion van. You don get am. Because that kind job, you no need make person go university or polytechnic. Import, just carry money. That one dey very good. Ah, very simple. See, my advice for you be this. OGB, OGB, you dey hear me? Boss, I dey hear you. Continue with your robbery. Continue to dey be armed robber. Hey! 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 Where's your wallet? Hey! Wait, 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 wait. Hey, see, I wan let you know. Na you teach me how to thief, but this is my business. This is what I do for a living. Bring your car key, everything. Don pack everything. I wan let you know that I don joke with my business. Go shoot am. My oga. Jesus. Call Jesus. Hey, Jesus. Call Jesus. Jesus Christ. Call Jesus. Jesus Christ. Jesus. Merry Christmas. Hey, Jesus. Merry Christmas. Happy New Year. Ah, I'm over. Oh my God. Smile. Oh my God. I said smile. Oh my God. Smile. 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 Hey. Hello fans, thanks for watching that video. Please don't forget, follow me on Instagram, comment, like and share. Make una no forget, 1xBet dey give 190,000 naira. If you use my promo code 1collect, first registration, na im dem go give 190,000 naira o. Use my promo code 1collect. Click on that link on the video description or on the comment section. You just click am, e go carry you enter, you go register and use my promo code 1collect. Anyway, Ajah Boys is coming active. Gege.